Ya Allah. Lalu berangkat Datuk ke Mekah. Tapi sebelum berangkat itu beliau terlebih dahulu dinikahkan oleh sultan dengan seorang perempuan yang salehah warga istana bernama Bajut. Sebelum tulak ke Makkah, Datuk Kalampayan dikawinkan. Kawin hulusidin lawan bini pertama nih ngarannya Bajut. Makom Datuk Bajut ada di Kampung Keramat Baru, masuk di Pekauman Martapura, arah ke Datuk Bagul situ tapi betaros. Jangan bebilok ke kanan Datuk Bagul. Nah, betaros di makom situ ada Datuk Bajut, Datuk Biduri, ada makam Syekh Abdul Wahab Bugis. Kawan Datuk Kalampayan diambil minanto oleh Datuk nang kainannya tuh dikawinkan lawan Syarifah kan, anaknya Datuk Kalampayan nih. Datuk Bajut bini pertama. Pas ditinggalkan itu rasa-rasanya Datuk Bajut ini betianan Datuk Bajut ditinggalkan ke Makkah. Ini hebatnya keikhlasan Datuk Bajut bibiniannya. Batianan rela malapas laki tulak jauh jaga satu mat lawas tulak 35 tahun coba binian wahine kayak apa lalakian khususon hendak berbini itu nak iyanya toh pokoknya rahatan sekolah tuh pikiran hendak berbini itu dah. Makanya kata kawabian bila sudah nang tapa bini ini banyak namparai sekolahan itu bihal ilim baina fakhidain nisa, disumbalih ilmu itu di antara dua paha bibinian. Sudah tarasain nang antara dua paha tuh parai dah. Nang lain sekedeng-kedeng lagi nyaman ada jadi lu kuping. Nyata aja orang mungkawa tuh nang kawin tapi tetap sekolah. Nah kayak itu nah mantap. Jadi biar kawan diagaki sekali sekolah beregep dua laki bini. No itu orang bila belajaran Fathul Mu'in itu ada minik lagi. Nah, guru menjelaskan kisah bab nikah, bab di Kalambu kurang ya karena sudah berpengalaman. Nah, itu orang ini nang kebanyakan tuh kada bila mau kawin ampe sekolah, bila mau kawin ampe. Nah ini nang kada menuntung mengaji nih. Nang kada menuntung nih lalu untungan. Nang kada menuntung deh untungan bila mau takawan orang baik bila mau takawan nang membulales kelakuan banget pada nada maka jurang pesantren situ jurang apa kelakuan maka kayak itu ya inya takawan nang itu tuh bang. Nah lalu dihalusi oleh guru-guru kita mungkin menuruti Datuk kada kawa berpuluh-puluh tahun nah kakak itu 10 tahun barang sudah mengaji 10 tahun tuh lalu dilajari ilmu-ilmu insyaallah mendekati lengkap. Ada juga yang mengurangi pada 7 tahun paling dikit benar mengaji itu 6 tahun paling dikit benar dah dikit pada ngintu kecuali otaknya encer banget kayak Imam Syafi'i, Imam Bukhari misalnya otaknya ya yuha nuntut ilmu di 3 hari sampai hari gitu. Tapi sekali belajar langsung sekali baca tuh sakitapan hafal sapinah tuh sekali buka aja hafal langsung paham pulang ayuha hendak 3 hari mengaji biar kita ini kada kawa kada mengaji lah ingatakan bilanya kita tuh 3 hari kada tadengar ilmu mati hati kita 3 hari kada tadengar ilmu mati hati karas hati. Nah makanya seminggu tuh paling kada 2 kali menuntut ilmu mun kawa hari-hari banyak aja wah ini jalannya. Nah hari-hari itu majelis ta'lim memang sekali seminggu. YouTube ada aja buka YouTube cari penceramah kita guru siapa hendak didengar buka aja di YouTube tuh siapa pian tulis misalnya mencari guru siapa tulis jangarannya insyaallah ada aja kayak itu timbul di YouTube kayak itu. Nah mencari guru siapa guru fulan cari aja di YouTube. Nah bila sudah buka di YouTube tuh jangan lupa tekan tombol lonceng untuk subscriber kayak itu. Layau ya. Jangan lupa like and share aja. Ngerti kan untuk hal like and share. Bahasa kekanakan wahidenya. Jadi bila sudah melihat YouTube tuh mau hendak timbul terus tekan subscribernya 4 jadi subscriber juga. Jadi bila ada live streaming kah ada video-video hanyar keluar inya kawa pian malihati pulang oh ini video sidin nah hanyar nah kawa mutar pulang kan kayak itu tuh. Allah sakit gila hanyar mengaji ke Makkah sidin belum bulik lagi ke benua ada kisahnya nih kada tuntong nih. Guru-guru beliau sewaktu di sana diantaranya Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi. Kemudian spesialis beliau mengambil ilmu kebatinan kepada Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Kalau kita melihat umur Tatuha Datuk Kalampayan 10 tahun pada Syekh Samman
Datuk Kalampayan lahir 1122, Syekh Saman lahir 1132, 10 tahun bedanya. Umur anom paguruan daripada anak murid. Anak muridnya tuha, gurunya anom. Tapi kata bapak, nang dipandang datuk biar nih orang umur anom tapi ilmunya sasak. Itu nang dipandang sidin. Maka maambillah datuk ilmu kebatinan khusus kepada Syekh Saman Al-Madani. Nah, sehingga kita orang Banjar ini parak ikatan emosional kebatinan kita ini dengan Syekh Saman. Karena apa aja orang Banjar itu bila bahajat batawasul lawan Syekh Saman lakas kabul karena tataliannya parak. Coba kita tawasuli wali-wali nang lain belum tentu pian, karena jalurnya tuh jauh lawan kita. Nang ini nih parak, nang parak ini lakas nyata patoh, bahasanya parak tuh tapatoh modelnya tuh. Bukan berarti membelakangi wali yang lain, bukan. Wali yang lain semuanya hebat, tapi ini nang taparak lawan seorang ini, itu nah. Lalu ditawasuli gitu. Biasanya lakas kabul. Nah, ketika Datuk Kalampayan di tanah suci tersebut, beliau tidak hanya belajar tapi juga mengajar. Jadi Datuk ini termasuk daripada seorang syekh yang pernah mengajar di Masjidil Haram. Orang nang kawa mengajar di Masjidil Haram itu bukan alim-alim setengah-setengah. Itu pasti alim bujur nang kawa mengajar di Masjidil Haram. Sampai anak cucunya kaina kemudian mengajar juga di Masjidil Haram. Datunya pernah mengajar, anak cucunya pun mengajar juga. Di antara anak cucu Datu yang mengajar di Masjidil Haram, yang era-era zaman-zaman yang bisa kita lihat secara langsung foto beliau, di antaranya Guru Bangil. Guru Bangil itu belajar plus mengajar. Guru Anang Sya'rani Kampung Melayu belajar dan mengajar di Masjidil Haram. Kedua-duanya termasuk min dzurriyyati Kalampayan, termasuk dzurriyyat Datuk Kalampayan. Nah, ketika sudah selesai beliau di sana, kemudian beliau melakukan perjalanan pulang ke tanah air. Tetapi ketika beliau pulang ke tanah air, beliau lebih dulu singgah di Jakarta, di tempat teman akrab beliau namanya Syekh Abdurrahman Misri Al-Betawi, orang Betawi. Syekh Abdurrahman Misri ini kainanya menurunkan keturunan anak bibinian, kemudian dikawinkan dengan seorang Habib dari Marga bin Yahya. Nah, kalau sekarang pian hendak melihat anak cucu atau keturunannya Syekh Abdurrahman Misri yang jadi ulama besar, itu ada di Jakarta, Al-Habib Bagir bin Yahya. Habib Bagir bin Yahya itu abahnya dari Marga bin Yahya, mamanya ini keturunan daripada jalurnya Syekh Abdurrahman Misri Al-Betawi. Nah, waktu Habib Bagir itu datang ke Martapura, pebuhan dalam pagar, datang memaraki, artinya kita sambung silaturahim Datu kita bahari. Datu kami bekawan lawan Datu pian, maka ulun jar bubuhan dalam pagar hendak menyambungnya lawan pian. Nah, kayak itu tuh bagus benar, bisa sambungan jadinya. Singgah Datuk Kalampayan di tempatnya Syekh Abdurrahman Misri, orang Betawi nih. Pas singgah di sana itu, Datuk Kalampayan menggunakan kesempatan untuk berbagai macam kebaikan, termasuk dakwah. Dan di sana Datuk ada merubah beberapa masjid yang arah kiblatnya salah. Nah, termasuk dalam catatan diantaranya adalah Masjid Jembatan 5 di Jakarta. Masjid Jembatan 5 itu setelah zaman Datu berakhir dan seterusnya, zaman penjajahan Belanda apa Jepang, zaman Jepang kalau ada khilaf ya, Belanda menemui juga, Jepang menemui juga. Di zaman itu dipimpin oleh Guru Mansur. Masjid Jembatan 5 yang zaman Belanda, bukan zaman Datu lah. Guru Mansur ini teka bawah. Guru Mansur itu kalau ada khilaf kai apa Datu oleh Ustadz Yusuf Mansur. Nah, itu kayaknya ini termasuk pejuang yang memiliki yang mengatur atau manuhai di Masjid Jembatan 5. Nah, Masjid Jembatan 5 ini arah kiblatnya bahari salah. Pas Datuk Kalampayan naik ke situ, diprotes sidin, arah kiblat buhan pian ini salah. Diputar sidin ke sebelah kanan 25 derajat, diserong ke sebelah kanan 25 derajat. Protes orang, apa dalilnya pian memindah kiblat kami? Kalau pian wani ma'alih arah kiblat, mana dalilnya pun pian? Nah, maka pada zaman itu tuh ngarannya alat kada canggih adalah nang alat pengukur nang canggih kan kada ada. Maka mau kada mau nih karamat nang keluar. Nah, maka kepada yang hadir saat itu dipersilahkan menilik
dari celah-celah lubang tangan baju jubahnya Datuk Kalampayan. Ketika dilihat dari celah-celah lubang tangan baju jubahnya Datuk, itu nampak dengan jelas kelihatan Baitullah. Pakai jubah aja, angkat sidin tangan jubah nih, kelihatan di tangan sini ada Baitullah. Live streaming Mekah Al-Mukarramah, langsung melihat orang itu Baitullahnya. Kada salah lagi, hanya orang percaya. Kita mah angkat baju ini ketiak waranya rengau, lain urusan, lain antara wali wan wala ini lain, jauh benar. Lalu di paimaman Masjid Jembatan 5 itu betulisan di mihrabnya itu betulisan, masjid ini dipaling, arah kiblat masjid ini dipalingkan ke kanan sebanyak 25 derajat oleh Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari pada tanggal 4 Sopar 1186 Hijriah bertepatan 7 Mei 1772 Miladiyah. Sampai wah ini betulisan di mihrab Masjid Jembatan 5. Itu jasa-jasa Datuk Kalampayan ada di Jakarta. Oh, Masya Allah lah, kayak itu karomat sidin. Namun wayah ini nang keluar alat-alat canggih. Kita hendak mulah musalla, kita hendak mulah masjid, mau kada mau kita panggil ahlinya, ukurakan di mana arah kiblat. Mana ting baju tadi udah baca kelihatan, putar TV luput, di TV itu lain-lain arahnya. Kalau kita di Masjidil Haram kan nyaman, di mana aja nah sumbahnya asal melihat dan Baitullahnya selesai dah. Makanya tetap putarkan sapnya. Orang hendak menghadap ke mana di situ, sahih aja. So jangan melegangi, melegangi sifat askar wara. Ke mana hendak menghadap kan ini dengan ainnya, ain kiblatnya nih kita melihat Baitullah ada di hadapan. Tapi mau kita di sini mau kada mau kita mencari arahnya, mencari arah kiblat tuh di mana. Nah kita cari betakon lawan nang ahlinya. Dan ini mun kita kada ahli jangan coba-coba, jangan umpat ke situ luku arahnya. Kada mau beluku-lukuan, harus ada dalil-dalil yang kuat. Oh di sini arah kiblat, oh di sini arah kiblat, kayak itu. Sama kita nang awal Ramadan, awal Syawal kan kayak itu. Mun kita kada ahli jangan pina bisa-bisa. Pokoknya aku aja puasa ahad araya sanayan. Jurang kau apa? Sarahku aja. Kada mau nang sarahku. Orang ada ilmu kayak itu betul orang. Kada mau tasarahku agama tu mun tasarahku hancur. Hukum mulah seorang. Nah, mun ada ilmu silahkan berijtihad. Oh, imam kami guru fulan, beliau biasa metodenya hisab ya, kayak ini kami mau empati sidin. Oke lah, itu urusan bubuhan sidin. Tapi kita nang kada dan apa-apa, kita serahkan semuanya kepada ahlinya. Siapa? Pemerintah. Pemerintah itu ahli semuaan, karena di pemerintah itu dikumpulkannya MUI, dimasukkannya NU, Muhammadiyah, ormas-ormas lain dikumpulkannya oleh pemerintah, didengarkan pendapat satu persatu, tarik kesimpulan. Apabila awal Ramadan, akhirnya awal Ramadan hari Ahad, ada nang Sabtu, oke, nang pakai ilmu nang Sabtu silahkan, kada menyalahkan. Nah kita pakai Ahad, 4 pemerintah silahkan, malaran lah sehari. Hari raya atau imbai wan orang na Sabtu kan kenapa untung kada ya buhannya ucap guru aja salah ka sanayan ke araya aku joko sanayan makanya pak guru joko lu aja hilal kada kelihatan ya biar kada kelihatan ya aku tetap hari sanayan ba hari raya ada na mau luakan. Inya nang diumpati ini orang ahli kayak itu nah mun kada ahli itu usah usah diumpati kayak itu. Nah sama di zaman anak apa namanya cucu Datu nih, cucu Datu Kalampayan tuh ada namanya Mufti Haji Muhammad As'ad. Mufti Haji Muhammad As'ad ini anak oleh Syarifah Datu Kalampayan, bisi anak binian namanya Syarifah bisi anak Muhammad As'ad. Ini Muhammad As'ad ini kena mencetak Pandawa 5 wali. Haji Abu Talhah Tenggarong, Haji Abu Hamid Jompandaran Sampit, Haji Muhammad Arsyad Lamak Pagatan, Haji Ahmad Balimau, Datu Taniran. Datu Taniran tuh guru lah oleh paguruan oleh Datu di sini. Nah, Datu Taniran paguruan oleh Datu Surgituan nah, di sini. Nah, abahnya Datu Taniran tuh Mufti Haji Muhammad As'ad. Itu diantara karomat sidin bila ngarannya jadi mufti itu pian tugasnya kayak menteri agama mengetok palu puasaan kakada kaisok hari raya kakada kaisok itu diantara tugas mufti zaman kerajaan Bahari itu. Datu Muhammad As'ad di bilanya akhir Syaban 29 Syaban beliau menating jubah ke langit. Bila dia tating sidin jubah ke langit hilal kelihatan. Bila ada hilal kelihatan umum makan sidin esok kita puasaan
kayak itu bahari jubah jadi tateng kau melihat hilal kan masuk akal. Coba pian tateng jubah pian kelihatan lah hilal, ada harapan paling hilal muka lawang hingga rumahnya kelihatan lain hilalnya atau 50 kilo beratnya gitu. Nah itu orang bahari lah, orang bahari di karomat ditampaikan Allah Ta'ala. Tapi kalau kita ini alat-alat canggih itu sebagai pengganti karomat. Jadi karomat banyak dihilangkan Tuhan, nang canggih-canggih ini bermunculan. Pandir jarak jauh ada HP bahari kan orang langsung batin ke batin aja. Anak tarabang ada pesawat, anak tarabang ada helikopter. Woi nyaman juga helikopter lah. Alhamdulillah. Mulai Banjarbaru ke Batu Licin cuma 45 menit sampai jalan Lok Sadu belah. Nah set turun nyaman juga. Mudahan doakan ulun kawan nukar helikopter. Maksud ulun tuh udah apa-apa. Jadi bila undangan tuh di mana kan nyaman laju. Cuma turun wala berpikir lagi mana. Turun di negara ini habis terabangan benih hurang li takipai tikar nang pinggir timbuk orang jamur tuh. Itu mun kada ada keturunannya pas betale turun oleh helikopter negeri tentara kan tuh. Maka pulang begamis turun betale. Kacara serba pala juga deh. Kada nyaman juga pang tercapat sedikit kayak itu nah. Ser nyaman pian. Ulun Rabu tadi tuh ke Batu Licin. Rabu tadi kan pas puasaan masih puasa hidup 25 ke Batu Licin diambili mulai Banjarbaru pakai helikopter John Land kan. Ampun bos terbang situ. 2 kali takalap sampai dah 2 kali takalap dasar nyaman di helikopter. Mudahan naik kena ada nang nukarakan lah nukarakan helikopter nyaman juga helikopter asli pian dasar bujur. Jadi ibarat hendak capat-capat tuh kawa kita masalah turun tuh gampang mana kalau lagi pokoknya bila kada ada keturunan sungai itu bang dah jadi anuan panitia sediakan jukung mah itu aja lagi dah. Cuma tak nyaman laju itu pakai motor bah masih galai lagi pakai mobil tuh apalagi karena macet ada kawapian Allah biar pakai pengawalan gin kadang-kadang ada nang kada kawa ditembus orang kamu macetan biar mau pengawalan bisa kada kawa tembus juga kamu pakai helikopter tuh siapa halangi lah dia nama halanginya jalan terus laju sampai dahan kawan ukar helikopter. Ada tahu ud'uni astajib lakum ya Tuhan berdoalah kepadaku pasti kabul. Tuhan berjanji pasti kabul cuma capat kadanya sidin ada madahe jangan maksa. Kadang-kadang orang kada mengerti itu aku di guru aja tuh berdoa kada kabul aja Tuhan kada ada berjanji madahkan capat menjelas kabul bisa di dunia bisa di akhirat kabulnya mun di akhirat ya umuran sampai mati biar kada terasa kabul di dunia cuma kabul pasti kabul kayak itu nah orang berdoa itu. Kita nih rancak maksa apa kehendak kita nawam nih hari ini berdoa hari ini jadi kehendak bener wali kade nabi kade orang soleh kade maksa apa ianya ya Allah jatuhnya aku sudah berdoa nang ke ini kade lalu kamu kabul nang apa salahku nang apa ini gerunum siapa jurang kau nabi kah kade ya wali jurang kade juga aja. Nah Nabi Zakaria aja puluhan tahun minta anak hanya diberi seorang nabi kade wali kade soleh kade napa-napa kade maksa aja berdoa terus dengarilah rancak binian mana itu rajin guru aja saban malam aku nih bangun udah berdoa mudahan laki ku tuh sadar sampai wah ini guru 20 tahun udah bangun malam udah kabul. Nah itu modelnya gaya maniwas loh kok gaya maniwas orang jangan nangka itu ini kada kabul wah ini kada kalau kokaina kayak itu nah inilah datu kalampayan lah. Jadi waktu sampai di Jakarta ada peninggalan jasa beliau berupa merubah arah kiblat kemudian beliau bulik ke Benua melaksanakan dakwah beliau dengan tulisan maupun dengan lisan tulisan beliau banyak kitab-kitab kemudian lisan beliau selalu menyampaikan kebaikan-kebaikan sampai akhir hayatnya beliau. Nah kemudian Datuk Kalampayan sebelum meninggal dunia beliau sakit dan pada akhir usianya pada malam Selasa antara maghrib dan isya tanggal 6 Syawal 1227 Hijriah bertepatan 13 Oktober 1812 Miladiyah rohnya yang suci kembali ke rahmatullah menemui sang penciptanya. 6 Syawal wafatnya Datuk.